Fy enw yw Levi a dwi'n joci. 3 mlynedd yn ôl, wnaeth dad prynu fi ceffyl gyntaf ar ôl I fi dweud bod dwi bendant eisiau bod yn joci. Dwi wedi ennill ras yn Iwerddon a fy nes I ennill fy ras cyntaf ar fy hen ceffyl. Pryd dyn ni yna a mae popeth yn mynd ymlaen, mae'r nyrs yn cael I mi bach, ond mae brawd a chwaer yn cadw fi'n entertained cyn y ras. Ond erbyn I fi mynd ar y ceffyl a dwi actually ar y cefn, mae'n just fi ar ras. A does ddim byd yn poeni fi wedyn. Trwy'r haf, da ni'n gwneud tua 3 neu 4 sesiwn hyfforddi yr wythnos, ond pryd da ni mewn full force, da ni'n neud 6 yr wythnos a 1 diwrnod I ymlacio wedyn. Felly yma dwi'n brysio'r cynffon I gwneud yn siŵr bod dim gwely ar ôl yn y gwall yn y cynffon. Mae dysgu dal yn bach yn ifanc, felly mae dal yn dysgu pethau, ond mae gyda ni perthynas really ble, as long as ti'n dangos bod chi ddim yn mynd I brifo fe, mae'n trust chi gyda'r bywyd, really. Ni jyst I bondo syth bin. Pan dwi ddim yn hyfforddi, dwi'n dod i'r ysgol a fy hoff pwnci yw ymarfer corff. Pêl-droed a rygbi yw fy hoff chwaraeon, ond dwi yn mwynhau pethau arall. Mae yn anodd cydbwyso ysgol a hyfforddi, ond mam, dad a modryb yn helpu fi llawer gyda'n hynna.